Mi ta akinan komo Minister di Energia, tambe Minister enkargá ku web, Elmar Utilities, pa apoyá e inisiativa aki entre web i Aceleron, ku ta un kompania ku a nase for di e, bo bisa, e multinashonal ABB, unda ku nan ta habriendo na Aruba un fasilidat ku nos profeshonalnan di web pa bai hasi sierto trabounan ku E turbochargersnan lo no bai den teknikalidat, e ingenieronan lo papia riba e tema ei, pero ku lo yuda enormemente na web su commitment ku nos komunidat den brinda un servisio reliable, kontinuo den suministro di tur e produktonan ku obviamente web den su produkshon di elektrisidat i awa. I p'esei mes e echo ku nos ta kinanan mi mester resalta ku ta pa promé biaha ku den Karibe, Un facilidad asina ta wordo lanta, estableci, na un isla. Aruba ta e prome den den Caribe, e unda cu Aceleron, cu ta e compania cu cual nan ta firmando e contract aki a largo termino cune, como web, ta deposita nan confiansa den web Aruba NV. pero tambe nos profesionalnan, pasobra hunto nos lo bay asisti, traha hunto, por reacciona mal lihe ora cu tin un problema, pasobra esey ta e cos, ora cu cos ta bayendo bon y bos por a tende di e testimonio di director di web con cu pa hopi tempo caba, basta dia caba, mas di 250 dia si mi no ta era, pero e lo duna e fechanan of e dianan exacto, cos ta, cosnan ta up and running, nos comunidad tin su coriente, nos comunidad tin su, tin su awa, claro Elmar tambe tin su desafionan y. Pa nos komo Minister di Energia loke ta e interes ku ami ta representá komo Minister di Energia ta kon nos ta perkurá pa e suministro na nos komunidat keda reliable, keda konfiabel, keda kontinuo pa ni koriente ni awa, atrobe ku awa no tin hopi problema ètòl, kasi no tin problema mes, pero ku koriente ku ta e gran challenge, ekonomia no por para, nos pueblo mester haya su suministro. Hopi importante, e ta un momento importante den e manera ku nos ta traha aki na web, e manera ku nos ta mantené nos motornan, anto ku nos a dependé den pasado pa manda partsnan den eksterior pa Merka i ku awe nos tòg a haya un kaminda pa pa un partner hopi importante den mantenshon di un komponente krítiko di e motornan i ku ta ABB, awendia Accelleron. I ku di e formenan nos ta e ta un di e promé lugánan den Karibe, òf e promé lugá den Karibe kaminda ku nos por konta ku e servisionan akinan na Aruba, lokalmente ku nan ekspertonan pa traha riba e turbochargernan di forma ku nos ta nos ta trese e durashon di e mantenshon mas bou ku ta posibel i di forma ku nos tin e motornan available pa nan por produsí koriente pa nos pais. I den e kaso aki señor Koolman nan a skohe nos bisa parti Karibe Aruba kon web mes ta sintié, kon e ta sintié? No, mi ta kere ku esei ta un kredito na nos hendenan. Nan ta bisa hopi biaha e nos hendenan, bo bo koleganan, empleadonan ta determiná e kompania, ta nan ta hasi diferensia. Anto den esei nan insistensia i persistensia a konvensé un kompania tòg un grandi mundialmente, ABB Accelleron, ku ku nan a disidí ku ta Aruba ta e lugá kaminda nan ta bin pa Kuminsá ku un shòp asina ku tur e ekiponan nesesario pa hasi e mantenshon, ta ekiponan kompliká, sofistiká i ku ta e kredito di nos empleadonan ku nan profeshonalismo nan a konvensé un kompania asina gigante pa tòg bin nos isla i kuminsá duna e servisionan i ojalá ku den futuro otro islan den region tambe haya nan kaminda pa e shop kinan na Aruba, kaminda ku nan por haya nan servisionan di forma ku nan tambe tin e motornan disponibel pa produsi koriente, ku ta hopi importante pa un isla naturalmente.